Tikulandireni amene mukutionera pa Zodiac Television komanso amene mukutimvera kudzera pa wireless komanso Zodiac Online. Kuno tili kuno ndi ku area 6 mu mzinda wa Lilongwe ku nyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, pa Chingereza mati private residence, imene si nyumba ya boma, ndi nyumba yawo ndithu. Chimene chatibweretsa kuno ndi chakuti kukhala mwambo umene olumbiritsa nduna za boma zimene Dr. Lazarus Chakwera azisankha kuti zigwire ntchito pa nthawi imeneyi. Pali nduna ndithu zowerengeka chabe, ndikhoza kunena ndithu motsindika kuti si nduna zonse zimene zasankhidwa, pali nduna zowerengeka chabe. Ndikuona ndithu pali oyambirira ndi amene ali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Klaus Chilima, amene awasankha kuti akhale nduna yona za chuma, mmene chuma chikuyendera, economic planning and development komanso public sector reforms. Unduna umenewo anthu amasokoneza ndi unduna wa finance, umenewonso ndi unduna wina. Ndiye tikunena kuti Dr. Saulos Klaus Chilima awasankha kukhala Minister of Economic Planning and Development and Public Sector Reforms. Ndipo pachiwiri pali Felix Mulusu amene awasankha kukhala nduna ya zachuma, Minister of Finance. Kenako pali Honorable Mordecai Msisia SC amene awasankha kukhala nduna yona za malamulo. Ndipo paliso Richard Chimwendo Banda amene awasankha kukhala nduna yona za chitetezo. Kumapeto kwenikweni kuli Dr. Chikosa Silungwe omwe awasankha kukhala mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo, Attorney General. Ndiye musiko kuonekanso kuti pali mayina angapo ndithu amene asankhidwanso ndi Dr. Lazarus Chakwera, mtsogoleri wa dziko lino. Ndikuona Zanga Chikhosi omwe awasankha kukhala Chief Secretary to Government. Pali Dr. Janet Banda SC omwe awasankha kukhala Deputy Chief Secretary to the Government. Ndipo Mr. Pris Kaponda Mkaka omwe awasankha kukhala Chief of Staff of State Residencies. Ndiye posachedwa pompano mmoja nafotokozera kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale akutuluka kuti mwambo uyambe kuno ku area 6 ku Lilongwe. Kungofotokozerapo kuti Dr. Lazarus Chakwera anapambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino fresh presidential election chimene chinachitika lachiwiri lapitali. Iwo anagonjetsa Professor Peter Mutharika komanso Peter Kwani achipani cha Mbakwaku Movement for Development. Ndipo dzulo la Mulungu tinaona ndithu Dr. Chakwera akuwalumbiritsa kukhala mtsogoleri wa dziko, zimene zachititsa kuti iwo tsopano akhale ndi mphamvu zosankha nduna zimene tikuzitchula pansi. Ndiye bwanji tione tsopano ndaona Dr. Lazarus Chakwera akhala ndithu pansi timve kuti amene akutsogolera mwambo akuti bwanji. Kampondeni, and it has pleased His Excellency the State President of the Republic of Malawi to address you this afternoon on certain matters of national interest. I will be the Director of Ceremonies for this occasion, but first and foremost let me thank His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, the President of the Republic of Malawi, for allowing us as a nation to start this new day and to turn this new page. Let me give you a little bit of information about how the proceedings will go. I will open with a quick word of prayer. Following the prayer, there will be a statement from the Principal Secretary for Administration in the Office of the President and Cabinet, Mr. Cliff Chiwunda, and he is going to proceed
with certain ceremonial matters as required by the Constitution, after which he is going to ask His Excellency the President to address you. Let us pray together. Jesus, we thank you for this nation of Malawi. You have loved, you have cared for, you have nursed in your hands. And as we begin this journey into a bright future, we ask you to guide us, to give us your wisdom, and to strengthen us for those trying moments that may be yet to come. We trust you to be with us throughout this journey. In Christ's name, amen. I now invite the Principal Secretary for Administration in the Office of the President and Cabinet, Mr. Cliff Chimwendo, to come and give his opening remarks. Your Excellency, Dr. Lazarus Makafi Chakwera, President of the Republic of Malawi, honorable ministers, senior government officials who are here, members of the media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Section 94, subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. Section 95, subsection 2 of the Constitution also empowers the President to remove ministers and deputy ministers from their posts. In exercise of the said powers conferred on Your Excellency by the Constitution, it pleases Your Excellency on 29th June 2020 to appoint Honorable Felix Mulusu as Minister of Finance and Honorable Richard Chimwendo Banda as Minister of Homeland Security. Section 95, subsection 1 of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or solemn affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an act of Parliament. It has become necessary that Honorable Mulusu and Honorable Chimwendo Banda should now take oath or solemn affirmation in accordance with the law. Your Excellency therefore appointed today, 29th June 2020, as the day on which the two ministers should take and subscribe to the oath of office and oath of allegiance. Your Excellency, may I now seek Your Excellency's authority to allow the clerk to the cabinet to administer the two oaths. I thank you, Your Excellency. Thank you. Your Excellency, may I invite Honorable Felix Mulusu, Minister of Finance, to come and take his oath. Honorable Minister.
Honorable Minister, you are going to start by taking the oath of Cabinet Minister. Kindly repeat after me. I, Felix Mlusu, I, Felix Mlusu, being chosen and appointed as a minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will to the best of my judgment at all times when thereto required freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with the authority of the President I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a minister. So help me God. Honorable Minister, the next oath is the oath of allegiance. Again, kindly repeat after me. I, Felix Mlusu, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. azisankha zikulumbira kumeneko monga momwe anafotokozera Cliff Chunda omwe ndi Chief Secretary to the government, kunena kuti ndi zimene zimayenera kukhalira kuti nduna iliyonse isanayambe kugwira ntchito imayenera kulumbira. Ndiye tamva ndithu pamenepo a Felix Mlusu omwe awasankha kukhala Minister of Finance akulumbira kufotokoza ndithu kuti adzagwira ntchito yawo mokhulupirika. A Felix Mlusu anakhalapo mkulu wa Nico Holdings mdziko muno, ndipo lero awasankha kukhala nduna ya zachuma pa Chingerezi Minister of Finance, ndipo alumbira kutanthauza kuti kuyambira pano a Felix Mlusu ndi nduna ya zachuma mdziko lino. Tinene kuti nduna yoyamba kulumbira mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera omwe nawonso alumbira dzulo kuti tsopano ndi mtsogoleri wa dziko lino. Mukuona mzithunzimo Dr. Chakwera kuyima ndithu chithunzi limodzi ndi Amulusu komanso amayi akunyumba kwawo. Mwambo umenewu ukadapitirira timve tsopano kuti amene akhale kubwera kudzalumbira wina ndi ndani. Your Excellency, let me now invite Honorable Richard Chimwendo Banda to come and take his oath as Minister of Homeland Security. Thank you.
start by taking your oath of Cabinet Minister. Please repeat after me. I, Richard Chimwendo Banda. I, Richard Chimwendo Banda. Being chosen and appointed. Being chosen and appointed. As a minister in the Cabinet of Malawi. As a minister in the Cabinet of Malawi. Swear that I will well and truly serve. Swear that I will well and truly serve. The Republic of Malawi. The Republic of Malawi. In the office of Cabinet Minister. In the office of Cabinet Minister. And that I will. And that I will. To the best of my judgment. To the best of my judgment. At all times when thereto required. At all times where thereto required. Freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi. Freely give counsel and advice to the President of the Republic of Malawi. For the time being. For the time being. For the good management. For the good management. Of the public affairs of Malawi. Of the public affairs of Malawi. And that. And that. Except with the authority of the President. Except with the authority of the President. I will not directly. I will not directly. Or indirectly reveal. Or indirectly reveal. The business or proceedings. The business or proceedings. Of the Cabinet. Of the Cabinet. Or the nature or contents. Or the nature or the content. Of any document. Or any document. Communicated to me. Communicated to me. As a member of the Cabinet. As a member of the Cabinet. And that I will truly. And that I will truly. And faithfully serve. And faithfully serve. The President of the Republic of Malawi. The President of the Republic of Malawi. As a minister. As a minister. So help me God. So help me God. Honorable Minister, the next is the oath of allegiance. Again, please repeat after me. I, Richard Chimwendo Banda. I, Richard Chimwendo Banda. Do swear that. Do swear that. I will be faithful. I will be faithful. And bear true allegiance. And bear true allegiance. To the Republic of Malawi. The Republic of Malawi. And that I will preserve. And that I will preserve. Protect and defend. Protect and defend. The Constitution of Malawi. The Constitution of Malawi. As by law established. As by law established. So help me God. So help me God. Kulumbira ndithu pamenepo amenewo ndi Richard Chimwendo Banda amene alumbira kuti tsopano ndi nduna yona za mdziko, Homeland Security pa Chingerezi. Iwo watu ndi nduna tsopano yona za mdziko. Kulumbira kumeneko kuchitika kawiri. Poyamba akumalumbira kuti akuvomereza kuti tsopano atenga udindo. Kachiwiri akumalumbira kuti azateteza kapena kutsatira malamulo a dziko lino, constitution. Nde zikuchitika ndithu kawiri, oath of office komanso oath of allegiance. Nde akalumbira akumasayinira ndithu kuvomereza ndithu ma records kuyika kuti iwowa ndi amene tsopano ndi nduna. Ndiye akasayinira akumasayiniranso mtsogoleri wa dziko lino kuti kuvomereza ndithu kutsindika. Ndi mafotokoza kuti Richard Chimwendo Banda ndi phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Dowa, makamaka Dowa East, ndipo ndi mtsogoleriso wa chinyamata ku chipani cha MCP. Monga mukuoneramo Richard Chimwendo Banda kuima chithunzi ndithu ndi amayi ku nyumba kwawo limodzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Kumbukirani kuti mukuonera Zodiac Television, ena mukutionera kudzera pa Zodiac Online, ndipo enanso mukutimvera kudzera pa Zodiac Radio. Mambo kadapitirira ndipo pakadali pano tikuona kuti chimkuza mawu ndithu akuchinyamula kupita kumene kwakhala mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, kutanthauza kuti pali mawu ndithu president mwina ndi nthawi yoti tsopano ayankhule kwa ino Malawi. Your Excellency, Zodiac. It is always a tradition on such a momentous occasion for Your Excellency to say words of counsel to the new appointees. I wish therefore to request Your Excellency
to address the appointees. Thank you, Your Excellency. Honorable Ministers, please. Honorable Ministers, duly sworn in. Mr. Cliff Chimwendo, Principal Secretary in the Office of the President and Cabinet, and all government officials here present, members of the media, fellow Malawian citizens. As a servant, I stand before you to report on some steps I have taken on your behalf since assuming the office of State President. These are decisions that I have made after thorough consultations with the State Vice President, Right Honorable Dr. South Klaus Chilima, my partner in the service of Malawians. Following these consultations, earlier today, I directed the Ministry of Information to release to the media the first a few appointments that I have made pursuant to sections 92 subsection 1 and section 94 subsection 1 of the Constitution of the Republic of Malawi. For those of you who may have missed that press release through various media, allow me to mention the same again for information and in the interest of transparency. Right Honorable Dr. South Klaus Chilima shall be Minister responsible for economic planning and development and public sector reforms. Honorable Felix Mlusu shall be Minister of Finance. Honorable Motkarim Sisha, Senior Counsel, shall be Minister of Justice and Constitutional Affairs. Honorable Richard Chimwendo Banda shall be Minister of Homeland Security. Honorable Dr. Chikosa Silungwe shall be Attorney General. As you may have noticed, I have thus far only made 5 cabinet appointments, and 2 have taken their oath of office. The reason these 5 are made immediately is because they are critical to the ongoing process of transitioning from the previous administration in a manner that is smooth and orderly. The remaining appointments to the cabinet, which will have no more than 30 members in total, will be made before the inauguration ceremony is scheduled to take place on Independence Day. Additionally, in keeping with our promise and commitment to advance the cause, ensuring that women participate in decision-making at the highest levels of my administration, no less than 40% of my cabinet will be women. I have also made the following non-cabinet appointments to immediately begin executing my directives for the efficient running of the executive branch of government as a matter of urgency. Mr. Zangazanga Chikosi shall be Chief Secretary to Government. Dr. Janet Banda, Senior Counsel, shall be Deputy Chief Secretary to the Government. And Mr. Prince Kapondamgaga shall be Chief of Staff, State Residencies. Finally, allow me to say the following to all those whom I have appointed and all those I will appoint over the next 7 days and beyond. Your mission is to serve the people
and your performance will be measured by how happy the people are with your service to them. Tonse ndianchito amalawi. So may God be with you as you serve. Thank you. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, may it please you now, as you have completed making your statement to the Malawian people regarding your first appointments, both cabinet and non-cabinet, may it please you to take leave of this ceremony, and thank you very much for your guidance on this occasion. Your Excellency. Mene poso ndiye pamapeto pa mwambo mene unaliko lero kuno ku area 6 kunyumba kwa mtsogoleri wa dziko lino private residence meneyo ku area 6. Mwambo wake unali olumbiritsa nduna ziwiri za boma zimene Dr. Lazarus Chakwera mtsogoleri wa dziko lino azisankha, kungokambapo kuti iwowa avomereza kapena atsimikiza kuti asankha nduna zisanu kapena kuti nduna 5 za boma, ndipo lero nduna zimene zalumbira ndi nduna ziwiri zokha, amene ndi Felix Mulusu omwe awasankha kukhala nduna ya zachuma, komanso amenewa Richard Chimwendo Banda omwe awasankha kukhala nduna ya zamdziko. Ndiye anafotokozapo ndithu mukuyankhula kwawo Dr. Lazarus Chakwera kunena kuti iwo asankha nduna zimenezi chifukwa chakuti ndizofunika kwambiri. Anagwiritsa ntchito Chingerezi chakuti critical, ndizofunika kwambiri pa kuyendetsa ntchito za boma pa nthawi ino pamene ulamuliro ukusintha kuchokera ku ulamuliro wakale wa Professor Arthur Peter Mutharika kubwera ku ulamuliro watsopano wa iwo Dr. Lazarus Chakwera. Ndi nduna zimene zasankhidwazi ndi zofunika kwambiri kuti zigwire ntchito zimenezi. Ndipo anafotokozanso kuti pa mndandanda wa nduna zawo za boma iwowa ayikaponso amayi, sakuyiwala ndithu amayi kuti akhale nawo pa maudindo a unduna. Ndipo ananena kuti amayi mu mndandanda wa nduna zawo sa akhalapo 40%, kutanthauza kuti ngati asankhe nduna 10 ndiye kuti amayi akhalapo 4. 40% ya amayi ndi omwe malinga ndi Dr. Lazarus Chakwera akhale nduna za boma mu ulamuliro wawo. Nkhani ina imene anakambapo ndiye kuti nduna zimene iwo asankhe mwina sizikhala zochepera mukuyankhula kwawo. Ndipo alimbikitsanso kapena kulangiza nduna zimene zalumbira lero kuti zigwire ntchito yotumikira Amalawi, kugwira ntchito motumikira Amalawi ndimene ndithu zakhalira kuno ku area 6 mu mzinda wa Lilongwe. Nduna zisanu 5 ndi zomwe azisankha kukhala nduna za boma, ndipo pamenepo pali
Dr. Saulos Chilima omwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo awasankha kukhala Minister of Economic Planning and Development and Public Sector Reforms. Paliso a Felix Mulusu omwe awasankha kukhala Minister of Finance. Ndipo pali a Mordecai Musisya omwe awasankha kukhala Minister of Justice and Constitutional Affairs. Kenako a Richard Chimwendo Banda omwe awasankha kukhala Minister of Homeland Security kapena kuti nduna yona za mdziko. Pakadali pano tiyankhule ndi Richard Chimwendo Banda omwe awasankha kukhala nduna yona za mdziko. Ndinu oyamba ndithu kusankhidwa kukhala nduna yona za mdziko mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Tifuna tingomva kuti mukumva bwanji. Choyamba ndithokoza kwambiri Mulungu chifukwa cholola kuti zimene zichitike. Chachiwiri ndithokozenso President wathu Dr. Lazarus Chakwera chifukwa ndikhulupirira kuti ndikhale mmodzi mwa anthu amene ndingathe kutumikira nawo mu ulamuliro umenewu umene tuli ulamuliro wa tonse umene tifuna kuti zinthu mdziko muno zisinthe. Chimwemwe chopambana ndikuyamika Mulungu kwambiri. Anthu ayembekezere zotani pamene iniyo mukuyamba kugwira ntchito? Anthu ayembekezere kuti tikhala mtumiki wawo poonetsetsa kuti malamulo a dziko lino akwaniritsidwe. Mukudziwa inu kuti udindo umene atipatsa woti titsogolere kukhwimitsa chitetezo mdziko muno ndi udindo ofunikira kwambiri. Palibe chitukuko chimachitika ngati chitetezo mdziko chisali chokwanira. Ndigwira ntchito ndi mabungwe onse amene amatendetsa za chitetezo mdziko. Tiwatumikira anthu pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera mokhulupirika komanso molola kuti malamulo alemekezedwe. You've been appointed Minister of Homeland Security, the first appointment in the administration of Dr. Lazarus Chakwera. How do you react to that? Well, first of all, I would like to thank God for the appointment. It's Him that has made it possible. Secondly, I want to thank His Excellency Dr. Lazarus Chakwera for the appointment and the trust that has bestowed on me. And then just to thank everyone else who has supported me throughout, but more importantly, God Himself, because He has made this possible. What should Malawians expect from you as an individual, as a Minister of Homeland Security now, as you take up your position? You are aware very well that there's no development that can take place if we don't have security in the country. My first task in the first place would be to work with all security agencies and make sure that we have a stable country. There's no development that can take place if we don't have stable security in the country. We work very hard. We make sure we uphold the Constitution. We follow the law when doing our work. We will not bulldoze things, but make sure that everything that we're doing, we're in tandem with the law. More importantly, because the President is interested to make sure that there's security in this country. We'll dedicate our lives into that and make sure that we really uphold the Constitution of the country. Thank you. That's Mr. Richard Chimwendo Banda, Honorable Richard Chimwendo Banda. He is a Member of Parliament for Lower East constituency, and now he's been appointed as Minister of Homeland Security in the administration of Dr. Lazarus Chakwera. Timayankhula ndithu pamenepa ndi Richard Chimwendo Banda omwe ndi phungu wa nyumba ya malamulo kudera la kudowa Lower East. Iwo watu awasankha kukhala nduna yona za mdziko mulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Posachedwa pompa tikhale ndikuyankhulanso ndi Felix Mulusu omwe awasankha kukhala nduna ya zachuma, Minister of Finance. Kungokambapo kuti nduna zisanu 5 ndi zimene zasankhidwa ndi Dr. Lazarus Chakwera koyambirira, zimenezo ndizongoyambirira chabe. Atiuza pano kuti asankhanso nduna zina, asankhanso anthu ena mu maudindo osiyanasiyana ngati nduna za boma. Koma koyambirirako anachiona chanzeru kuti asankhe anthu asanuwa kuti akhale nduna, potengeranso kuti mukuyankhula kwawo ndiofunikira kwambiri kuti ayambe kugwira ntchito pamene iwowa Dr. Lazarus Chakwera akuyamba kulamulira dziko lino, akuyamba kuyendetsa dziko lino ngati mtsogoleri. Ndiye pali zinthu ziwiri zitatu zimene anaona kuti zifunika kuti pakhalibe nduna zilongosole ndi cholinga choti zinthu ziyambe kuyenda bwino mboma. Anagwiritsa ntchito mawu
achingerezi kunena kuti these ministerial positions that he has named are very critical in the transition of power from the old administration to his administration. Ndiye tikukamba kuti nduna zisanu ndi zimene azisankha, koma lero taona nduna ziwiri zikulumbira kuti tsopano ndi nduna zaboma, Felix Mulusu komanso Richard Chimwendo Banda ndi omwe alumbira. Pano tsopano ndili ndi Felix Mulusu omwe awasankha kukhala nduna ya zachuma, Minister of Finance. Mwina choyamba timve kuti mukumva bwanji akusankhani kukhala nduna ya zachuma. Ine ndili ndi chimwemwe kuti zakomera president kundisankha ine ngati nduna ya chuma ya dziko lino. Ndikuganiza kuti iwowo aonapo ali ndi chikhulupiriro pa ine kuti nditha kuwathandiza kugwira ntchito yotukula miyoyo ya anthu a dziko lino. Chabwino mwagwirapo ndithu ntchito kwambiri zokhudza zachumazi. Mukhalapo ndithu mkulu wa Nico Holdings, mwagwira ntchito malo osiyanasiyana. Mwina anthu ayembekezere zotani kuchokera kwa inu tsopano pamene mukutenga udindo umene wa nduna ya zachuma? Chimene ayembekezere anthu sikuti ine ntchito iyi ndigwira ndekha, koma kuti ntchito iyi ndigwira ndi anthu onse, amboma ngakhale amene ali kunja kwa boma, kuti dziko lino litukuke tipite patsogolo. Tonsefe tiyenekera kuti tigwirizane, tikhale ndi cholinga chimodzi, ndiye kutukula dziko lino. Ndiye ndithu chimenecho ndidzayesetsa kuti ndithu tigwire ntchito kuti ifedi ngati anthu a Malawi tidzitukule tokha. Mwina zakudabwitsani inu kuti achakwera akusankhani kukhala nduna ya zachuma? Ine zandidabwitsa kuti iwo andisankha ine chifukwa m'Malawi muno tilimo anthu ambiri, ndiponso alipo anthu onena kuti ndiwodziwa kwambiri kusiyananso ndi ine. Ndiye ndikudabwa kuti pa population ya 18 million ina ndisankha. Ndidziwe kuti ichi ineyo sindikuchitengera ngati chinthu chongosewera yayi, koma ndidziwa kunena kuti iwowo motsogozedwa ndi Mulungu ayikapo mtima kunena kuti ineyo ndi anthu a mdziko lino tigwira ntchito limodzi. Inuyo ngati ndikuona bwinobwino sinu munthu wandale kapena sinu phungu wa nyumba ya malamulo. Malawi muno timayembekezera kuti anthu amayembekezera kuti mwina asankha okhawo amene ndi aphungu wa nyumba ya malamulo kapena andale kuti akhale maudindo a nduna. Mukuchiona bwanji menechi kuti inuyo mwasankhidwa oti sinu phungu wa nyumba ya malamulo kapena sinu munthu wandale? Ine chimenecho chikundidabwitsanso, koma kungoti ndikuwuzeni ndikutsimikizirani kuti ino ntchito yanga sindidzaona munthu wandale iyayi. Ndidzagwira ntchito ndi munthu wina aliyense. Ndiponso ndikuwuzeni pano kunena kuti amene akhalapo nduna zachuma m'mbuyomu ngakhale kanali ochokera ku chipani kuti, ineyo amenewo ndizilankhula nawo ndikupeza koso maganizo ochokera kwa iwowo kuti kodi zinthu tizikonze bwanji kupita kutsogolo. Zakhala zikumveka ma media osiyanasiyana kunena kuti boma limene lalowali la achakwera likuyenera kukhalanso ndi ndondomeko ina ya chuma cha boma yoti aphungu akayikambirane kuti dziko lino lipite chitsogolo. Zimene mwina ndizoona kuchokera kwa inu amene mwangosankhidwa kumene kukhala nduna ya boma, kapena ntchito yanu yaikulu pano tsopano ikhala yotani imene muyambire? Ntchito yaikulu imene tiyambire ndi imeneyo yonena kuti tionenso ndondomeko ya chuma yopita mtsogolo, chifukwa monga mukudziwa kuti boma latsopanoli lili ndi zolinga zake zimene lufuna kuti likwaniritse. Ndiye budget imene inaperekedwa zolinga zimenezo mbudget imene munalibe, ndiye tufuna kuti ifeyo tikemo zinthu zimenezozo mbudget imenemo. Ndiye pali panopa pangokha budget ya miyezi 3 pamene tikukoza budget yonena kuti idzapitirire chaka chonse chathunthu. Mwasankhidwa ano tsopano ndinu nduna pano mwayamba kugwira ntchito, anthu ayembekezere kuti budget imene mukunena ya miyezi 3 yo ituluka liti?
Budget imeneyo ya miyezi 3 ndoganza kuti tukaposedwa pachifukwa nanga chaka cha boma chikutha mawa. Ndiye kuyamba pa 1 July ngati budget iyo ya 3 months iyo sikhaune kuti parliament yavomereza. Ndiye kuti kuyambira pa July 1 sitikhandi ndalama zogwira ntchito ya boma. You have been appointed Minister of Finance. We just want to hear your reaction. Well, I must say that I am humbled, with this appointment, and obviously the trust and the confidence that the president has placed on me to take on this responsibility. It's not a simple responsibility, but I have every belief and faith that with the team that is already in place at the ministry where I'm going, and indeed in government as a whole, we will be able to deliver what we plan to do for the country. Well, you've worked on various positions in the private sector. You were once chief executive of Nico Holdings. What should Malawians expect from you taking up the position now as Minister of Finance? Well, Malawians should expect that I will continue to serve them. I served Malawians when I was in the private sector, and now obviously I've been privileged to be offered this opportunity now to serve Malawians in the public sector. This is not a lone responsibility. It's for the whole country, and I am going to work with everybody in the country. Obviously with the current government and even some of the colleagues from the previous government, my predecessors. I'll be calling on them and seeking their guidance and counsel on things that can improve this country. So I'm going to work with everybody for us to try as much as possible to improve the welfare of our people. In the recent years here in Malawi, we've been made to believe that ministers or those holding ministerial positions are politicians. You are not a politician, and you are not even an MP. How are you going to execute your duties working with the politicians? In fact, I think I'm better placed than the politicians because I'm going to be open to everybody. Those on government side, even those on the opposition side, I'm going to work with them. I know their skills and talents from both sides, and we should not lose sight and indeed waste talent and skills and expertise that we have as a people, as Malawians. So I'm going to work with everybody. Perhaps you are considering to become a politician now. Not. All right. Now, you taking up this position, maybe what is among your priority areas that you are going to start working on as a Minister of Finance? We know that some people have said that the budget that was presented in Parliament has to be changed somehow. What is your main point that you are going to start from? Yes, indeed. Our priority now is to look at the budget which was presented for the coming year. You know that the current government has got its own agenda. It's got its own priorities. We have now to factor those priorities in line with their manifesto into the coming budget. And since these were not in the budget which was presented, what we are going to do is we are going to have an interim budget for 3 months, beginning 1st of July, while we are preparing a full budget, for the year. Thank you for talking to us. My pleasure. Thank you. Amene ndi nduna yona zachuma, nduna ya zachuma Felix Mulusu amene alumbira lero kuti tsopano ndi nduna ya boma. Afotokozapo ndithu zinthu zingapo kutsimikiza kuti iwowa ntchito yawo yoyamba ikhala kukonzanso ndondomeko ya chuma cha boma imene akayipereke ku nyumba ya malamulo, ndipo akambanso kuti ayika ndithu ndondomeko yongogwirizira ya miyezi 3
ndimene zinalili kuno ku area 6 ku Lilongwe. Dzina langa ndi John Paul Kayuni.